Mbola tsara antsika jiaby. Ya, ity misy jijy izy ity zegny ho anao zay magnano koresy mitady vazaha tia andeha andafy, tia andeha hipetraka andafy zegny hiala Madagasikara, anao zay magnano koresy, tsy mety mivaly koresinao. Tsy mety mivaly, magnano anao tsy mety mivaly ke izy io zegny tsy hoe anao tsisy anjara, tsy hoe anao malchance, fa indraikindraiky mahatonga koresinao tsy mivaly mety avy aminao irery, avy aminao tompony. Ke ity zegny misy karazagna conseil partageko aminao hoe misy zavatra maromaro izy ity zegny zavatra fadiana, zavatra ataova fady anao koa zegny koa fa magnano koresy, koa zay tianao mivaly koresinao areva conseil meziko anao ty. Conseil voalohany ho anao zay magnano koresy mitady vady vazaha na mitady karazagna n'olo hafa na gasy mipetraka andafy, anao magniry tiala Madagasikara zegny, voalohany conseil voalohany zegny meko anao fadiana anao koa fa nisy koresy, nagnano correspondance zegny anao fa nisy contact anareo fa nikoragna ataova fady ny mangataka vola amin'ny koresinao igny. Ataova fady, aza mangatagataga vola, ataony tia vola anao. Andraso zegny izy manome, sitraponazy magnome anao, io resinao le vola. Sitraponazy mandefa aminao, anao mangala. Miareta fo, na sahirana anao fa aza mangatagataga vola zany. Misy ny amintsika zegny miaraka fa magnano koresy igny, ka fa misy contact fa miresadresaka mandehandeha appel vidéo ka fa maromaro je t'aime anao tiako i koresy anao leko vady de fa mangataka vola direct. Fa l'argent edy. Kivy le olo igny. Ary misy sasany tegna magnararaotro, magnano sary marary izy a Madagasikara. Izy a Madagasikara marary za chérie izy amin'ny koresinazy mitady mila mizaha moyen angalagna vola fa amin'ny koresy. Tia ordonnance zao, eo magnano vakitrano, manosahirana zao, eo tsisy hanigny hoanigny kanefa taminanao mbola tsisy koresy teo. Taminanao mbola tsisy koresy teo, anao velogny tsara, misakafo tsara, miankanjo tsara, nagnano fiainananao. Ke niananao nisy koresy eky nanjary tsy navelon-tegna, nanjary mila vola. Io anisany manimba le koresy. Mivadiky ro baka io, mivadiky mahinihiny, tia vola olo tia, na izy mbola Madagasikara fa tia vola be kara io, ho eritreritrinazy. Tandisika izy koa avy andafy. De tapahanao relation nareo, anao miantso tsy mamaly izy, mandefa message tsy valiana izy fa tsy manoratra aminao. Izy fa mandeha mitady olo hafa. Eo amizay anao hoe za tsisy anjara, koresy fa tsara, tsy hoe anao tsisy anjara. Anao misy anjara, olo jiaby misy anjara mandeha andafy. Fa ndraiky izy ho za hoe avy amin'ny toetra fitondrasantegna anao, avy amin'ny toetrinao, mahatonga le raha rava. Conseil faharoe fadiana zagny ny magnano indisponible, tsy libre zegny. Anao mila disponible satria olo andafy ty zegny matetika rehefa amin'ny haligny, avy misakafo amin'ny haligny zany, andeha na efa ambony fandriana ny sasany, igny reo tiandreo matetiky miresaka mikoragna amin'olo tiandreo, na lavitra zegny anao na resaka relation à distance zegny. Io zany reo tegna libre. Tagnetsika resaka asa, miasa dans la journée. Kanefa ndraiky amin'ny resaka communication appel, anao Madagasikara anao zay matetiky hoe misy vady. Misy olo zay miaraka matory aminao io. De aligny araiky koresy aty libre anao ndraiky tsy libre. Kamo anao tsy matetiky azo amin'ny appel anao. Nefa mba tiany zegny amin'ny aligny izy amin'ny téléphone anao, na appel normal, na appel vidéo, surtout anao amizegny eo ankilan'le olo tianao igny, kamo anao angala appelnazy. De lasa mavandy anao boka io mizaha excuse isan'andro hoe délestage, décharge ny téléphone, tsisy réseau, tsisy forfait. Mizaha excuse fo zegny anao isan'andro. Kanefa bon, excuse ny voalohany anao magnano izy, une fois ça passe, deux fois ça passe, même trois fois ça passe, fa koa isan'andro ça passe plus après. Olo ty mibira maso, mandiniky. Hainy matoa zegny izy libre ty koragna aminao andra haligny.
etaetanazy fitiavana zegny anao ndraiky zegny tsy libre dikan'izay mazava ho azy fa ainanao manambady occupé anao dia igny mampivadiky le olona ty tapahan'io zegny relationareo nefa tsara zegny tamin'ny voalohany dia ataonao am'zegny hoe fa anao tsisy anjara anao malchance non misy anjara fo anao fa le zavatra ataonao ndraikindraiky le défaut-nao ndraikindraiky mahatonga le koresinao échoué. Conseil fahatelo amiako anao zegny anao koa zegny nanagna koresy misy koresy zegny anao Madagasikara managna koresy andafa ty tsy haiko na vazazy na karazagna n'olo hafa na gasy na olo jobo africain tsy haiko koresinao ataova fady mifandray amin'ny namanao na amin'ny havanao zany hoe aza miagna relation amin'ny koresinao namanao na havanao na olo magnodidina anao zegny ataova fady kana ataova secret ninao ataovanao tompony démarche-nao misy problème amin'ny teny vazaha mianara teny vazaha aza miagna olo mamakimaky mamaly messagenao na misy olo placenao amin'ny telefôny ndraikindraiky le olo atokisanao io mangalitra mandrava iny koresinao io isaka olo jiaby ka ty andeha andafa azo mijaly be fa sahiragna Madagasikara olo jiaby ty lefa anao vadiny tsy anagnany agna maso anao namanao na havanao vadinanao koa fa nahazo koresy ataova secret tananinao aza miagna relation amin'ny namanao na amin'ny havanao na amin'ny olo magnodidinanao fa ataovanao zaraiky fo démarche le raha fa manjary fa mipetraka fondation fa io fa azonao antoka io na magnano geste io na moeraoera koa anao ty oeraoera. Conseil faefatra farany amiako anareo zegny hoe koa fa magnano raha misy tanjogna atao ataova amin'ny fo magnanaova mila atao amin'ny fo zegny avy eo fadiana ny magnano ratsolo fadiana mikafiry olona surtout fadiana mahita le marary fo amin'ny olo hoe fa nazo fa nivaly koresy izy fa nazo bonheur anazy asy hoe fa nanambady vazazy fa mipetraka andafy anao mahita azy masonao marary fonao marary ndraikindraiky anao ty andeha mosavy ty andeha madiky vintagna anazy regny fadiana anao koa andeha moasy misy moasy hitanao mahay karakara ninao ny mampatafavoaka anao amin'ny tanjo tianao atao fa aza mandeha mitady fanafody andeha ekafiragnana agnaratsiagna ny sasany zay sy zay izy ravako aby merci anareo nagnaraka hatramin'ny farany engany ho antsika jiaby ty andeha andafy na tsy resaka koresy na resaka fianaragna na resaka asa engany ho tanteraka tandrontsika jiaby zagnahary agnampy jiaby merci nareo nitandregny vidéo hatramin'ny farany partagenareo amin'ny namagna zegny agnatin'ny fagnanovana koresy vidéo ty tsy mba magnampy izy ok je compte sur toi merci bisous.